Kupas kedua ujung kabel menggunakan penggunting kabel. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking. Pisahkan dan luruskan kabel. I've been flying from town to town. Urutkan dan rapikan kabel. Setelah itu, potong ujung kabel agar rata. Setelah dipotong, kabel dikerimping menggunakan tang krimping. Untuk krimping kabel cross caranya sama, namun urutannya yang berbeda. Jika sudah dikerimping semua, kabel dites menggunakan tester. Kalau berhasil, maka semua lampunya akan menyala. Kemudian colokkan kabel switch pada ujung pertama ke komputer 1 dan ujung lainnya ke port 1 di D-Link switch. Colokkan kabel strike kedua ke PC 2 dan ujung lainnya ke port D-Link switch port 2. Selanjutnya klik Windows R dan ketik ncpl untuk masuk ke network connection, lalu klik IPv4 dan konfigurasi IP. Untuk IP address menggunakan IP 192.168.1.150 untuk PC 1 dan satnetmasnya 225.225.225.0. Untuk DNS-nya 888 dan yang bawah 8844. Selanjutnya untuk konfigurasi IP pada PC 2 lakukan hal yang sama. IP address-nya 192.168.1.151. Subnetmasnya tetap sama, DNS-nya tetap sama. Lalu klik OK. Untuk ngeping, klik Windows R dan ketik cmd. Untuk ngeping dari PC 1 ke PC 2, pingnya 192.168.1.51. Kalau berhasil, hasilnya akan replay. Selanjutnya lakukan hal yang sama untuk PC 2 ke PC 1, ping 192.168.1.150, maka hasilnya akan replay. Ketik Windows R, kemudian cari ncpl. Cari Ethernet yang digunakan, klik kanan terus Properties, cari IPv4, kemudian ganti IP-nya. Kalau sudah, pencet OK dan keluar. Lakukan hal yang sama di PC kedua, tapi menggunakan IP yang berbeda. Untuk mengecek IP apakah sudah tersambung, buka command prompt, kemudian ketik ping dan masukkan IP yang akan dicari. Jika muncul replay, itu tandanya berhasil. Lanjut ke PC 2. Lakukan hal yang sama seperti di komputer 1. Buka command prompt, lalu ketik ping dan IP yang akan dicari. Jika muncul replay, maka sudah berhasil.
Untuk mengecek lagi, buat file yang nantinya akan dikirim ke komputer 2. Klik kanan, buka show more option, give to access, specific people, cari everyone, kemudian add, read-nya diganti read and write, kemudian share. Lanjut untuk mengecek ke PC 2, masukkan IP yang di PC 1. Jika sudah muncul berarti berhasil. Lakukan sebaliknya. Lakukan yang sama seperti di PC 1 tadi. Lalu dicek di PC 1 seperti yang tadi. Jika sudah muncul artinya berhasil. Selamat. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.